Hola a todos, yo soy Leonardo y hoy no estoy aquí para presentar ninguna reparación. Estoy aquí para darles las gracias que somos una comunidad de 200.000 suscriptores. Para algunos puede parecer poco, pero para mí es muy importante llegar hasta aquí. Y todo eso fue posible gracias a todos vosotros. Con este motivo, a continuación os dejo una pequeña introducción sobre el curso que va a empezar mañana. Hola chicos, buenos días. ¿Qué tal? Bueno, nuevamente aquí en el taller de curso de portátiles, esta vez transmitiendo para el canal Mobile One, para dar una introducción al curso que se va a estrenar por los 200.000 suscriptores de este canal. Bien. Hoy Leonardo nos ha dado como tarea dar o hacer una pequeña introducción para que los usuarios vayan teniendo algo de lo que en este curso se ha impartido. Primeramente, bueno, se ha tocado temas de electrónica donde prácticamente hay, en algunas cosas hay un poquito de nivel, en otras no tanto, pero lo que les quiero adelantar es que es un collage, es un conglomerado de conocimientos donde prácticamente nos hemos enfocado a diversificar o dar una introducción de lo que van a ser los cursos siguientes. Y digo esto porque este curso no tiene un orden lógico, más bien es algo que de todo se puede aprender un poquito. Sin embargo, de cara al futuro, nosotros tenemos pensado ya crear cursos muy bien estructurados y organizados. ¿Qué quiere decir esto? Bueno, cualquiera estaría pensando ahora mismo que los cursos pueden ser prácticamente o bien parecidos o ya con lo que hay en el mercado. Bien, no es lo que estamos pretendiendo. Estamos pretendiendo ahora mismo, o lo que pretendemos ahora mismo con este grupo, es crear algo diferente. Para hacer algo diferente a estas alturas tenemos que esforzarnos bastante. Pero bueno, yo tengo una idea, hace ya un tiempo había comentado o había pensado que, o más bien vengo viendo, que en internet o en la calle, vamos a hablar ya de los profesionales de electrónica que existen, existen varias formas de reparar electrónica. Una de las formas, por ejemplo, es encender el canal de YouTube, abrir el equipo o ya hacerte una guía de acuerdo a lo que está explicando un técnico que ya tiene más experiencia y a base de repetir ese tipo de proceso adquieres unas habilidades que luego desarrollas y tienes tus propias habilidades para resolver esa avería. Esa avería la has aprendido, lógicamente, de forma manual. No es necesario tener un gran conocimiento, más bien es una habilidad manual que has adquirido, lo has visto y lo has repetido. Bien, esa es una forma de reparar electrónica hoy en día. Otra forma es cuando ya tienes un poco más de conocimiento de electrónica, te has preocupado por entender lo que es un transistor, un MOSFET, un diodo, y entonces ya tienes cómo identificar en los esquemas. Ya sabes buscar una línea, ya sabes buscar un corto, resolverlo, introducir un poquillo de voltaje y controlar para que no se creen otras averías. Sin embargo, eso ya tienes otra forma de trabajar electrónica, es un poquito más avanzada. Y otra electrónica que hay es cuando ya tienes un poco más de nivel, controlas un poco más los foros, controlas un poco más la electrónica y ya te vas un poquillo más arriba. Es decir, sigues reparando de acuerdo a lo que se te indica, pero sabes buscar a través del diagrama o del esquema ciertas señales y demás y demás. Bien, sin embargo yo considero que hay una electrónica un poquito más arriba. Es cuando tú combinas esas tres y tienes una electrónica superior. Y me refiero a que todas esas o esas averías las ha ido desarrollando o las ha ido investigando alguien. Alguien que de una forma u otra sabe, sin necesidad de preguntar, llegar a esas averías y luego transmitirlas a través de un canal. Bien,
Ese es el objetivo de este grupo. El grupo ProTeam lo que persigue ahora mismo es llegar a esta etapa de la electrónica, enseñar esta forma de desarrollar electrónica. Por ejemplo, yo ahora mismo estoy en proyectos y uno de los proyectos que estoy desarrollando ahora mismo es el de trabajar este tipo de placa, es las placas que están saliendo del 2017 en los equipos Apple nuevos, y lógicamente me toca a mí, no hay nada hecho, no hay nada, y eso se hace en función de, o a base de, conocer electrónica, entender cómo guiarse por un diagrama de placa, por un diagrama electrónico, y cómo combinar todos esos conocimientos para resolver las averías que se están presentando en estos equipos. Bien, pues justamente este canal lo que va a desarrollar es ese tipo de electrónica, una electrónica nueva, más completa. Lógicamente habrá que ir por escalones, desde lo más bajo hasta lo más alto, pero eso es lo que pretendemos ahora mismo. Y por eso habíamos hablado, o dimos como introducción en este curso, que lo íbamos a hacer, o lo que íbamos a desarrollar como curso iba a ser algo nuevo, algo diferente. A esto nos referíamos cuando hablábamos de temas diferentes. Bien, esperamos estar a la altura. Es difícil la electrónica, no es algo tan fácil, pero lo que vamos a hacer, creo que ya por el camino recorrido, por los técnicos que somos, todos nosotros ya llevamos un poquillo en la electrónica. Yo llevo desde el año 87, para aquellos que no me conocen. No sé si quien me está viendo ahora mismo me conoce de algo. Tengo un canal de curso de portátiles. Me dedico a la electrónica de siempre, no me he dedicado nunca a ninguna otra cosa que no sea esta, y espero estar a la altura, como todos los demás del canal. Ellos también darán su introducción o harán sus palabras, y con esto les estamos animando a que nos sigan en este canal, a que disfruten de este curso por estos 200.000 suscriptores que ya gana este canal, es decir que ya hay muchos electrónicos que nos están mirando, y esperamos que todos aprendan una buena electrónica. Muchas gracias y nos vemos muy pronto. Muy buenas a todos y saludos a los seguidores de este maravilloso canal mobileone.es. Tal como hemos mencionado en un vídeo anterior, vamos a hacer un regalo para vosotros, para los seguidores fieles de este canal, y para otros que aún no se han suscrito pero lo harán muy pronto. Vamos a hacer un regalo. Y el regalo es un curso de reparación que hemos hecho el equipo ProTeam, que somos varios compañeros que formamos este grupo. Entre ellos tenemos a Ernesto Cárdenas, un maravilloso ingeniero electrónico. También tenemos al Jorge Rojo, que es un crack en reparación de las placas base de iPhone sobre todo. Y también participamos BCN Móviles, Óscar García y por supuesto yo también. Y entre todos hemos decidido celebrar la llegada a los 200.000 suscriptores, que no es poco, que por fin yo creo que es uno de los canales de tecnología de reparación en España que tienen más suscriptores ahora mismo, y seguirá subiendo y creciendo. Y hemos decidido regalar un curso que hemos grabado, hemos realizado para nosotros como prueba piloto, porque realmente tenemos ganas de darle la vuelta y hacerlo muchísimo mejor, diferenciarnos de la competencia y ofrecer unos cursos avanzados. Y este curso es para darnos a conocer. Por supuesto, en un curso se han tocado varios temas, que son desde la electrónica muy básica y de los componentes muy sencillos hasta un nivel más avanzado, que de hecho es justo lo que queremos tratar y enseñaros. La posibilidad de diagnosticar o reparar equipos con conocimientos de electrónica avanzada. Entonces los cursos que vamos a lanzar a continuación serán muy estructurados y serán unos cursos para profesionales o para aprender a siguiente nivel, a darle otra vuelta más a los conocimientos que tenga cada uno. Entonces, esta es nuestra decisión, este es nuestro regalo, es un regalo de equipo ProTeam, que espero que a todos los seguidores del canal mobileone.es os guste y nos dejéis vuestros comentarios. Nos interesa muchísimo vuestra opinión, qué os parece este curso, la estructura, etcétera, el audio. Todas las opiniones o todas las críticas constructivas son bienvenidas siempre. Y de hecho os agradecería que lo hicierais.
Por mi parte, también os quiero invitar a visitar el canal BCN Móviles, que es donde estoy trabajando yo ahora mismo, y también informaros de que estoy subiendo vídeos y tenemos nuestro canal de YouTube y bueno, estoy en un proceso de crecimiento y seguramente con tiempo llegaremos, no vamos a llegar igual de lejos que ha llegado Leonardo con su canal, pero sí tenemos esperanza de llegar a una cantidad importante o considerable de suscriptores en poco tiempo, en el año que viene, por decirlo de alguna manera. Entonces nada, os saludo, espero vuestros comentarios y nos vemos muy pronto. Adiós, adiós. Hola a todos y a todas, mi nombre es Jorge Rojo y en primer lugar me gustaría daros las gracias por estar viendo este vídeo, ¿vale? Os voy a contar un poquillo cómo surgió el equipo ProTeam. Todo fue Óscar de BCN Móviles, pues nos conocía a cada miembro de manera individual, pero entre el resto, o sea, habíamos oído hablar unos de otros. Daros cuenta que al final nosotros estamos aquí en España, en ciudades diferentes, nos conocíamos, pues eso, de oídas, de ver las reparaciones en las redes sociales, etcétera, pero no en persona. Y Óscar sí que nos conocía en persona de manera individual, entonces él con su gran visión, con su perspectiva, se dio cuenta de que teníamos un potencial, un talento, por decirlo así, cada uno, pero que iba a resultar un poco difícil explotarlo de manera individual. Entonces, pues bueno, propusimos el conocernos, tuvimos una reunión, estuvimos hablando, compartiendo, nos lo pasamos muy bien, hablando sobre electrónica, sobre reparaciones, sobre forma de trabajar de cada uno, y enseguida nos dimos cuenta de que teníamos un objetivo, una pasión común por la electrónica. Y de esta manera pues decidimos crear lo que es el equipo ProTeam, en el cual, pues bueno, hablando un poquillo de cada miembro, está Ernesto Cárdenas, un ingeniero electrónico excepcional, desprende electrónica, desprende conocimiento por todas partes. Estar a su lado, la verdad que es una maravilla, porque él ve lo que es el esquema electrónico y te explica punto por punto, paso por paso, el componente, el comportamiento de cada componente, por qué falla, etcétera. Luego está Andrei de BCN Móviles también, el cual es un técnico muy polivalente. Lo mismo te repara un iPhone, un teléfono Android, un aspirador, una tablet o un patinete eléctrico. No tiene ningún problema. Es un gran apasionado también de la electrónica, y además es un técnico muy despierto en el aspecto de que si le entra una reparación que se atasca, no la deja ahí apartada, sino que le da vueltas y vueltas hasta por lo menos intentar dar con la solución. En cuarto lugar está Leo, y bueno, ¿qué os voy a contar de Leo, ¿no? Que no sepáis, al final nosotros estamos aquí invitados en su canal de Mobile One, y vosotros sois sus suscriptores. Ya habéis visto los cientos de vídeos que ha ido subiendo en estos años, su forma de trabajar, las reparaciones que puede hacer, pero no solo eso ya, sino la pasión, el esfuerzo, el sacrificio, la lucha continua que pone por seguir mejorando y seguir creciendo, ya que llegar a 200.000 suscriptores en un canal tan específico como es la reparación de móviles, la reparación de celulares, y además de habla hispana, la verdad que tiene muchísimo mérito. Y por último, pues bueno, Jorge Rojo, como os he dicho, yo estoy en Madrid, estoy especializado en la reparación de placa base de iPhone. Me considero que tengo una gran habilidad con la estación de aire caliente, con el soldador, y eso es un poco el potencial que yo tengo. Tengo un Instagram, por si me queréis seguir, Jorge-Rojo-GJ, y una página web
jcgroup.es. En el Instagram pues podéis ver el tipo de reparaciones que voy haciendo. Me gusta ir, pues bueno, compartiendo, ayudar. Tengo muchos compañeros que me escriben preguntándome dudas, reparaciones, y la verdad que es un placer al final, de manera desinteresada, al final poder ayudarles, y muchas veces esa satisfacción cuando me dicen: oye Jorge, el consejo que me diste sobre esta reparación, al final fui capaz de reparar ese equipo. Entonces, pues bueno, daros las gracias, no quiero enrollarme mucho, daros las gracias por darnos la oportunidad. Os animo a que estéis con nosotros, nos apoyéis, porque la verdad que sin vosotros va a ser difícil conseguir esa motivación extra para subir contenido de calidad, el cual creo que nos puede aportar tanto a vosotros como a nosotros, nos puede aportar muchísimo. Y agradeceros eso enormemente a vosotros y al equipo ProTeam haberme dado la oportunidad de ser uno de los integrantes de este gran proyecto. Así que nada, os espero, ya sea en el canal de Leo Mobile One o en cualquier otra plataforma. Veros pronto y mucha suerte, chicos. Chao, hasta luego. Chao.